Yalıñız yapacağız. Mantı. Sizlernen balaçıqtan bugün bizge qartanamız ögretecek o. Onen qayğı basayıq, Tatlılıq yasayıq, Sofra donatayıq, Yeşil çay dalayıq. Selâm aleyküm, sayğılı dostlar! Hoş keldiñiz bizim kanalımızğa! Yılbaş arfesinde men sizni Yañı yılnen hayırlamağa isteyim. Sizge baht, sağlıq, siziñ eviñizde daima şeñlik olsun. Bugün biz siznen tort yapacamız. Tort içün bizge kerek dört yımırta, yağ, bir stakan şeker, üç qaşıq bal, eki qave qaşığı soda ve dört stakan un. Birinci biz qoyacamız yımırta, şekernen. Şimdi biz yımırtanen şekerni qarıştıracamız, soñ balnen yağnı qarıştıracamız, soñ ise un ve sodanı qarıştıracamız. Hamurımız endi azır. Şimdi pek yımşaq oldı. Şimdi biz onı dörtke böleceğiz. Hamur yımşaq olmaya kerek. Bir, eki, üç, dört. Tavayı da tekrarlayıq. Tavayı tekrarlayıq, tort yapışmasın diye. Bu öyle küçücük istemem yapmayım. Bizge qurabiye. Menim qurabiyeceklerim pişti. Devam etemiz, balaçıqlar. Şimdi biz sarı yağnı tatlı sütnen qarıştıracağımız. Balaçıqlar, şimdi men krem qoyacağım, soñ ise ceviznen mazlaycağım.